dey illegal if you carry your motor put for road when you no get enough insurance. Everybody wey get motor must to get third party insurance. If you get accident for road, third party insurance na wetin go cover person wey you jam. This message na from the National Insurance Commission, NAICOM, for better insurance industry for we Nigeria. All right, so my people, I dey throw away plenty salutation this morning. Una sabi say every Wednesday morning, once agogo don knack attention, on top 9:45, time don reach for the program Wetin Insurance Dey Do Sef. The correct program wey dey give you correct informate how you fit use insurance take arrange every of your paro wey dey reach your Wednesday morning on top Naija FM 102.7, the original Naija station, courtesy, as Okpoibo people go talk am, of the National Insurance Commission, NAICOM. Na dem tanda gidigbashously for our back, dey bring this program to una every Wednesday morning. My name na Faith, aka Madam Insurance, aka Oluwafeto Looking Horses 1805. File, is it your hotness? Leave it for me. All right, una sabi say anytime wey we show inside studio, na to bring confam people wey sabi talk insurance matter, like say dem dey chop ishewu, dem dey chop nkwobi, dem dey drink correct point and kill pepper soup. Put better topic sef for ground, torchlight am, wet am reach on top the program inside studio. You wey dey listen to us for your shop o, market, office, for house sef, you go fit join us on top the program, ask question about the topic wey we dey torchlight inside studio, or any other informate at all wey you wan get about how insurance take dey work for Nigeria here. This morning, my guests, I no know, they are still dragging and dragging with traffic, and traffic is still dragging with them. But this morning, dem bin wan come torchlight as dem don take arrange fire insurance. Make I just talk something. Most people wey dem dey do business for Nigeria, dem no go arrange any insurance at all for their business. I no even understand. You carry plenty money, even if na small money, take start small business wey you dey do, you no put any insurance. We don talk many times on top this show. If you dey shop, you dey complex with other people, you fit dey very careful as a person, but the other people nko, you know their level of carefulness. For this Lagos, you fit be say you be very careful driver. If you dey drive, you dey very careful well well. Na your lane wey you dey careful so, na im somebody wey go leave im own lane come jam your car, iwia, come comot your side mirror, iwia. Na that same person go begin say, "Do you know me? What is wrong with you? Are you okay? Are you alright? Is something doing you?" For this Lagos, so you no fit leave something wey dey important to you. Especially today, we wan talk about this fire policy because many market o, many places, fire dey burn, dey burn, and at the end of the day, people go lose money, lose their goods like that. You go only complain, you go cry, you go, after that one nko, you go begin run up and down, dey find money wey you go take start business again. So na fire insurance we wan torchlight this morning. Make I no mention their name before dem come show inside studio. Dem go still come break am down how dem don take arrange for their own side their fire policy, so that you go get enough information about how e take dey work. This morning, I still dey wait for my guest inside studio, but we wan torchlight fire insurance. And the reason be say every now and then you go dey hear fire inside market o, inside complex o, inside here, fire don burn, e don burn people market. Dem go begin cry, dem begin shout, "Government come help us, ẹ gbà wá, ẹ ṣe kinní kan, ṣe kinní kan." But most time wey all this thing don happen, at the end of the day, na the people go still suffer. When you shout, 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 government sef, dem dey shout their own, you are shouting your own, nobody reason anybody. Recently, na so one wey happen wey the video sef dey trend, say that woman shop, na her shop dey always cause fire every October in the last 6 years. And when the fire don start, e go burn her own shop, burn the other people shop wey dey inside that complex. Every October na the fire incident dey happen, and her shop must burn, and the fire must start from her shop. Now the other people for the complex don dey protest say, "We no go gree, you must pack out from this complex." Na wetin I talk from the beginning of the show say you fit dey person, be person wey you dey very careful. But what about other people wey all of una dey the same line if na market? Or what about other people wey all of una dey together for the same complex? In fact, me, at times if I enter market or some complex, I no know whether government sef fit get way wey dem fit take help for this thing. You go see all those market council people, those wey dey in charge of the market, those Iya Oloja, Baba Oloja, all those their people wey dey follow dem, na dem be committee of the market. No be just for una to dey collect money. At times you go enter market, you go see people carry stove, dem dey cook inside their own store inside the market, dem dey cook. You go see dem connect wire, connect to fan, connect to this, everything ja ja ja, just pack am there. Dem no dey even take care say, okay o, all this thing wey we dey, we do like this open so. Some for their shop, I don see shop wey the wire wey e dey plug so, e no even get, how dem dey call, e no dey covered inside socket. Na just two naked wire like that, the positive and negative, na im e dey chook inside adapter wey dey take. You know how much to buy something to take cover that wire? E no get. As at times when things like that don happen, you know say all this market, even all this plaza wey dey use public light, that's NEPA light. All of us na NEPA we still know. Abi wetin be their new name, we no know. But wey dey use public electricity. At times, before you go close for market, dem don carry light go. You go come forget say you no even off all those things. For person wey go put naked wire plug am there, imagine say the person forget, dem take light before him close for shop, he leave am that naked wire there, wetin go happen? So some of these our people sef, the way dem dey take arrange their market, arrange their shop, dem no dey even care at all. Then you wey you come, you dey exposed, make I use that language, you get sense, God don give you wisdom. You and those kind people dey the same line for inside market, for your shop. You too, people wey dem no fit use, how much, maybe 500 take buy cover of that thing wey call electrician make e help am cover well well, dey use negative wire plug am, negative and positive, only the wire there. E no wan spend money. You and dem dey the same shop, dem dey cook inside that their own shop. You fit no dey cook. And na wetin I dey talk, you fit dey careful, you fit dey be like person wey dey care about things, but others no dey like that. Then you leave your own goods, your own market wey you dey sell, where you dey get money take dey take care of your family, feed your family, you come leave am like that, no any form of protection. If the thing don happen, if fire don happen, those people, you no go say, okay, una go come pay me my market. Even if you say make dem come pay you market, those, before you go drag the matter, who go suffer? No be you? Wey you go dey drag dem say, okay, oya o, this market, na this fire, we know say na from your shop e start, you go must pay us. How many of them dey pay? Wey their carelessness don cause fire, don burn people shop, don burn people market. How many of them you go fit hold say, okay, come pay me, because na from your shop wey this fire start, wey burn the whole of this market, or wey burn this our line, burn people goods wey dem use plenty money buy, come pay us the goods? How many fit dey do like that? Because for Nigeria here, we don believe that mentality say if something happen, you no fit carry your neighbor for the same market, you no fit carry am go court. Even if you carry am go court, dem go judge the case o, you man, na you go tire. Or that kind person, if you know say na him own shop, him carelessness na him cause fire wey don burn other people shop, dem dey drag am, no be beg him go dey beg. E go begin beg, "Ẹ dákun, ẹ dákun, ẹ jọ̀ọ́, iṣẹ́ èṣù, is the devil work." Meanwhile, devil dey him house dey sleep. The time wey him sef leave own naked wire, e no put anything. The time wey NEPA bring light, e don close from him own shop, e no off am. Devil dey him own house dey sleep o. But when e don happen, e go come involve devil, say na devil na him push am, na devil cause am. Some people like that, you no fit hold them. And some sef, when that thing don happen, dem go go look for, if you dey follow dem drag say, okay, this thing you must pay me, dem go look for somebody wey dem know say you, if that person come talk to you about the issue, you no go fit say no. You know say all of us, e get some people like that for our life. wey if something happen, you vex well well, no matter say you dey para, you dey provoke. You don make up your mind say whatever will come, this thing wey I dey follow this person dey drag, I no go gree. But that you no go gree so, e go still get some kind person wey e go come put mouth for the matter. You no get choice, you go gats to gree at the end of the day, because, and those kind people wey dem know say dem don cause problem, na dem go, some go, dem go get some adviser, go find person wey fit help am, wey fit help you beg her, go find person wey fit help you beg him. Dem come go look for that kind person, the person go put mouth say, "Ah, no vex, as this thing don happen, he come meet me, say make I help him to beg you, and me too, I dey join am now to beg you." For your mind, the thing don pain you, you no wan gree before, but because of that person, and that person big for your eye, you go come say, "Okay, no problem, I don agree." But for you wey you no get any form of financial protection, which is the reason wey we dey talk about fire insurance, especially for our market people, dem don beg you now, you don gree, but money no come out and your goods don burn. So you go begin look for, na you too go begin now go look for source of how you go take get money again, take buy the goods wey fire don burn down because of another person carelessness. So every time go dey say, "God is my insurance, God is my insurance, I no need insurance." Make I tell you, God is everybody insurance, but as God dey do insurance for us, so we too, we suppose use our own hand dey arrange all this insurance. And the thing wey dey even pain me inside be say some of this insurance wey we no dey gree take serious, we no wan take am, we go always say God is our insurance. Na small money. Imagine say you get shop, maybe the goods wey dey your shop reach like even 2 million or 3 million. At the end of 1 year, just 1 year, the money wey you go pay for insurance, for instance, be 10,000 naira as premium. Just to dey that situation say, in case o, if e happen, this 10,000 wey I pay, at least e go guarantee say if fire burn me o, burn my goods o, at the end of the day, if dem drag am, drag am, no how, no how, this my goods of 3 million, from that insurance cover, I fit get like 2 million abi 2.5 million, depending on the exclusion wey dey that insurance policy. Me, I still feel say e better pass say you no get anything at all, you come leave your market, leave am say, "God is my insurance." All of us dey pray to the God. In fact, no be only us here. Everybody for this whole world is praying to that same God. So the God now, e fit be say the day wey you too, something don happen now wey dey call am, e busy with America people. E no reach your own side. Wetin e go do? Oyo is your case. So all these things go just dey, I no know, go just dey take chances as if those things no dey important for us. Some go say, "Madam Insurance go just come dey say make we dey take insurance. How much be our profit?" So you wan tell me say the market wey you dey sell from January to December, your profit, for instance, na 10,000, na be the profit wey you dey make. And even, who tell you say insurance premium wey you go pay for your shop to get fire insurance, all those package policy, must come from your profit? Why you no fit calculate your insurance as part of the capital of your business, so that when you don calculate, okay, I go pay insurance, I go pay rent shop, I go pay this, na based on all the expenses of wetin you don write that you go take say, okay o, this product na 700 I wan sell am. This one, all of us, before we begin come radio come talk, we still do small small business of also that time. That time I get one business, man no mention the business, na so go dey laugh me. I dey do small small business that time, and na wetin you go sit down before you begin sell am. If you go market, you don go bring goods come, you go sit down begin say, okay o, wetin be the cost of wetin I take carry this goods reach this my shop? Everybody dey do that one. So e no necessary say a premium wey you go pay for insurance for 1 year for your shop must be from your profit. You go sit down, calculate am. Okay, your rent shop, your insurance premium wey you go pay for that year, every year you sit down calculate all those things, put am down. You go see say e go dey easy for you. Then from there, the goods wey you dey sell, you go impute am. Make I speak Okpoyibo. You go impute am into the cost of the goods wey you dey sell. No be say na from profit you go bring money wey, because that insurance wey you no see say e dey important, na critical part of that business wey you dey do. As I don take dey explain am, because if fire happen, no be you cause fire, another person cause fire for you, even the profit, you no go make am again. The capital wey you don take buy, if all the goods don burn, where you wan talk of profit? Your capital sef wey you take start the business, all don burn finish. So you suppose take fire insurance, especially our business. And the way this thing dey take happen na, e just be like every other day, fire incident dey happen for plaza, for market, for this market, for this one. Every time na the ones sef wey we hear, the ones wey we no hear about na im plenty pass. You go just leave your market, leave everything to say God is my insurance. Person go say something wey you no know, you go think say dem na. Let me dey break am down. And I know say e pain me say our guests dem never reach here this morning, and na the reason wey dem bin wan come here before to come tell you how much you go pay for fire insurance. But me, I know say depends on the amount of goods wey you get. For instance, like, I know say like 3 million, if the goods wey you get for your shop na like 3 million, the fire policy wey you go pay, the fire insurance policy wey you go pay, if you buy from, e no go pass 10,000 for 1 year, because fire insurance, that one na fire and burglary, na part of general insurance, so na once a year you go pay the premium. E no fit pass 10,000 wey you go pay. But you just sit down say, "Ah, no, I no fit." Some of us, especially we wey be women, some of us, we dey say we get goods worth 3 million for our shop wey we dey go say, "Ah, this my small market na I wan go dey buy insurance take cover." Because dem say you go pay premium of like 10,000, e too much. But some of us women, including me wey I dey talk so, e get some useless asoebi wey dem bring come for us and gele wey we don buy 15,000, 20,000. I talk am say useless because recently me too, this holiday, I open one box, na useless gele na im full there. How many place wey I dey tie the gele go? You don waste money there. So at times we dey feel put money for wetin no dey too important, come leave the ones wey dey important, because your business is, I no know the English wey I go take, and if you no take your business serious, I no know wetin, any other thing wey e serious pass the business wey you dey do, where you dey get kobo kobo take dey feed your family, take dey run your own paro. E dey more important. Na from that business, some of us women, we know as the level dey take go. All this, some of our men, they are also useless, dem no dey support. So na we dey go up and down hustle the business. Na there school fees go come from for children, na there feeding go come from, na there you go buy cloth for pikin, na if pikin no well, na there you go carry go hospital. Na we dey do all those things. So the business, we must take am say e dey very, very important, and we have to protect our business. But you go just carry market go. Some of our women dey go all those far far places go bring fabric. Even yesterday, me and one of my girlfriend dey talk, she dey sell cloth for Lagos. Na the same this issue wey I dey tell am say, "Oh, babe, this insurance wey you don," now she don dey take am serious. Before too, before I begin face am, na so she just carry goods full shop, no single insurance to cover am. Okay sir, say if she wan comot for shop, she no dey off light ni? She dey kuku off her light, e dey off. I say, "Okay, so if you off your own light for your own shop, as you close from shop, you dey go from shop to shop from this una line, dey check those wey off their own light and those wey no off am, and those wey e leave naked wire all over the place, wey if NEPA come bring light in the night, you don dey your house dey sleep, think say your shop dey secure, another person mistake, e don cause problem for ground." So we suppose dey take this thing seriously. No be only women, even our men wey dem dey do business for shop, dey sell all those things, go just leave everything, say, "Ah, I no care." Some men go say, "Ah, 10,000, comot am from my business take do insurance, I no fit." But that same man wey get goods for like 10 million inside that im shop, wey no fit pay 10,000 of insurance to cover or protect that im shop, e fit go bar, order drinks, order nkwobi, order isiewu for e friends, for maybe one yellow sisi wey just see for the bar, wey e no go even gree for am, because e go look am say, "This one wey get big big belle, wetin I wan use am do?" I no. But e go order nkwobi give her, order any drink wey she want, give it to her. Before e comot there, e don spend like 20,000. But to protect the shop where that money come from, wey e take do lau lau so, e go say 10,000 too much to pay as premium. We suppose rethink all this thing, because for here too we don dey say, ah, government, something don happen, government, it's our government, it's our government, government in this country, they are not doing good. The one wey you too dey do, you are not doing good. Okay, on top this fire insurance issue, apart from fire insurance, I just dey talk of fire insurance this morning because e be like say every now and then you go hear say this market don burn for Lagos here o, for Abuja, for Kano, for Port Harcourt, for Asaba. Every now and then dey hear say market burn here, e burn here, and at the end of the day, some go just say, ah, this market don burn. You no go know say na money, serious money na e don burn. So some of these our people sef, na say as dem don start the business small, dem go collect loan from some of these microfinance bank. Go collect loan from this microfinance bank, dey take do the business. Then that kind money wey you don go collect loan, fire come go burn that kind business. E dey somehow, because you know, if you go tell the microfinance bank say, okay o, the loan wey I come collect o, take dey start this business o, fire happen, e don burn my shop, dem no go say, okay, because fire happen, you no go pay their money back. You go pay back. But if you get insurance, for instance, and that kind thing happen, you go still, na wetin we dey always talk, insurance go restore you back to where you dey before that incident happen. Make I explain. Let's say, okay, the goods wey you dey sell inside that your shop na 3 million. Everything, the time wey you do the insurance na 3 million, and based on that 3 million, na you and insurance company don agree say, oh, God forbid o, if fire burn this my shop o, the goods wey I dey sell na 3 million, na be the amount wey una go pay me, abi be the amount of the goods wey I go sell. Na based on that 3 million, dem go calculate how much you go pay as premium for 1 year. Insurance no be say dem go say go bring 100,000, go bring 200,000, because the goods wey dey your shop na 3 million. Now the insurance wey you go pay na 700,000. E no dey like that. Na all these insurances for protection, protect this, protect, na very small small money. But we go say, ah, abeg o, I no, how much be my goods wey I wan go dey pay 10,000 for insurance? How much be my goods wey I wan go pay 20,000 take do insurance for 1 year? Most people go think, if something no come happen nko? If something no come happen, shey insurance go refund the money back to me? Na only that one we dey think. But if something come happen, you go always say, if something no come happen, that money don go. Sometimes you go do say, like, one question wey somebody dey always ask, especially for those wey dey ask say, if I do insurance for 1 year, I pay premium and nothing happen to me, that money don go. Some of us wey we get security, gate man or security man, no be say, okay, make dem dey gate dey protect us, abi? So if for 1 year armed robber no visit that your compound, you go come say the following year you no go pay your security man again because armed robber no come last year. You no go pay am again, abi? You go come leave your house like that. E go shock you na. Say na the time wey you no wan pay that security, you no get security again, na im armed robber go come remember say, ah, e be like say one compound dey for this place wey we never see before. So na so insurance be. You no fit say because I do insurance this year and nothing happen to me, next year I no fit do again. If you think like that, you too check am. If you put security and armed robber no come for 1 year, you go because of that one say you no go get security again? You no go because of am get. So we suppose dey get all those things. Na wetin, not just oyibo, even other people for other African countries, especially South Africa, to the extent say funeral, I don talk am here, funeral insurance na im dey sell pass for South Africa. E shock you, abi? Funeral, you go see somebody go buy, na him, e go go insurance company say, I wan buy funeral insurance. E keep am, I go dey pay when I die so that dem fit do big party for me. Dem be black people like us. Dem no, I no dey talk of oyibo na. South Africa here, na wetin dey sell pass, insurance policy wey dey sell pass for South Africa. Don't take my word for it. Go Google, go find out. Na funeral insurance. Children go buy for their parents. People wey still dey there, as dem dey earn money, dem go buy am keep, dey pay for the policy. But here we just get that mentality, everything na government, God is my this, God is my that. I dey wait o until that heaven, because I go shock if all the people wey dey Nigeria no enter heaven, something is wrong. The way we dey take sure everything, God, God, the one wey we suppose do by ourselves go say na God, na God go do am, go do everything for us. Hello, good morning. Morning. Wetin be your name? Where you dey call us from? Okay, welcome. Wetin be your question? Sorry say you don dey on the line. Wetin be your question or contribution? My question be say, na only fire insurance una dey do? No, all the insurances na dem dey do now. We just dey talk that one as topic today. Okay, because at least we wey we have car, and wey we get shop, wey be say at least we wan insure the shop. So if at all, maybe fire no burn the shop, maybe na armed robbers, dem come pack shop and anything. So how is it going to look like? Okay, so most, thank you, Oga, say you call us from Ogun State. So most of these fire insurance, dem dey join am with burglary, fire, burglary and theft. So if you buy, dem dey join am together. But we just dey talk about the fire now. But if you wan do this insurance, na burglary, fire and theft, na so dem dey join am together. So e go cover say if armed robber sef come your shop or thief dem break inside the shop, come pack your goods, the insurance policy go also pay. Okay, so if you wan put the insurance, how e go be now? Okay, you say you dey Ogun State now, just look for any insurance broker around you, insurance broker or any insurance company there. Just enter there, say you wan do. You say? I said we can look for anyone. It's not that you guys are advertising for any particular one. You can go for anyone. Yes, you can go for anyone. Okay, me, I thought maybe you too have insurance company that. Okay, no, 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 no. I no get, I never big o, oga. I never big. You can go for any insurance company, but at least just do insurance. Na wetin we dey talk about for this show, and na the reason wey NICOM dey sponsor the program, so that just that people go dey aware. Any insurance company wey you like, any insurance broker, just go meet them. They go sit down with you, guide you, say, "Okay, do am like this, do am like this." So if something still happen, na dem go also guide you so that you go collect your claim. Okay, okay. Now I understand. All right, thank you, sir. Shikoni Said. Okay, Shikoni Said. Okay, okay. Thank you say you call us, Oga Shikoni. You too. Bye bye. All right, so na there we go gba break on top the program this morning. For those of una wey call us, we throway salute. Those wey try call us wey we no fit pick the call, abeg no vex. By the special grace of God, next week we go show inside studio again, come touch light another topic on top wetin insurance dey do sef. No forget to follow us. Our Instagram na Almond Finance, and my own personal handle or IG na insurance_madam. My name na Faith, aka Madam Insurance, aka Oluwafeto Looking Horses 1805. Shey you dey get ready? Next week we go begin give free ticket, so put your ear for ground on top the show for our program wey dey come up on the 4th of November for Muson Center, the 2022 Insurance Industry Awards and Consumers Night. It's going to be mad. Make una get better day. Una bye bye. E dey illegal if you carry your motor put for road when you no get enough insurance. Everybody wey get motor must to get third party insurance. If you get accident for road, third party insurance na wetin go cover person wey you jam. This message na from the National Insurance Commission, NICOM, for better insurance industry for we Nigeria.